a beisa 26 ni-in ah US lam a dingin ah tuni hi in, ahi zongin a diakin ah Kawlgam lam a dingin ah Mizo gam kumpite hanciamna le mapanlakna tawh CB le CC te zong khut khat tawi khe khat khai bangin ah Zogam Chin State a dingin ah bangbang ahi zongin ah council nih pen om ding, state khat sungah lem thei mahmah lo ahih manin ah bangbang ahi zongin ah council khat in ah i kigawm zawh nading ci-in ah amau zong hun saupi lai peka kipan nidang peka, tu kum lui lai December, November kha peka ka gengensa zong hi in ci-in ah, in tu-in ah amau pen kong gen zel mah bangin ah ZPCC makaite khualzin ma na lengin ah Mizo gam kumpi tawh Chin Pyine kusa in ah, Chin Pyine aiawh in ah CB le CC tawh amau a hun zui in ah kimuhkhopna, ahih kei leh thu kikupkhopna, ahi zongin ah conference meeting a na nei den uh hi in ah, ahi zongin ah a lunggulhna taktak uh a tangtung zo ngei het lo. Hi in tua kawm sung mah in ah ei Zomi Movement, ahih kei leh ZPCC nasepna le hanciamna tawh hun lap takin ah ei zong Mizo gam kumpi tawh kimu in ah thu om dan le CC te ahi zongin ah CB te i nasep dan le kalsuan dan le Zogam sungah Chin Pyine kusa ahih kei leh Zogam Chin State sung aiawh ah a thugennate khempeuh uh a man loh lam, a dik loh lam khempeuh ei lam panin zong kitong pian thei. Ahih kei leh ei i hihna le ei i dinna le ei i dinmun pen zong hilhcianna limtakin ah kinei thei in ah, tua tungtawn mah in ah a diakdiakin ah Mizo gam kumpi bang tawh zong Pasian hong hehpihna tawh ZPCC makaite pen tuni dong mah in ah kizopna kician tak mah in ah thu kizakna a kinei hi a. Tua sungah a diakdiakin ah denai genna om mah bangin ah Chin Pyine sungah council nih omkhop ding lem lo cih thulu tawh limtakin ah Mizo government i hanciampihna le panpihna tawh a diakdiakin ah ZORO i cihte i makaihna hi in ah a tung lamin ah ahi zongin a tawpna ah amau committee, Mizo kumpi in ah committee khat phuah in ah tuate i hanciamna tawh diakdiakin ah tu tungin ah CC le CB pen CND, CNC maw, Chin National Council tawh dinkhiat dingin ah i theihsa mah bangin ah thukimna a ngah uh suak maw. Hi in i gennopna thu ah bang hiam cih leh tu laitakin ah mite tawlanzi hi, ahih kei leh hih Nui uh tawlanzi hun sungah bang bai zongin ah Min Aung Hlaing a kiat ding thupi hi ci-a thautawi khempeuh i pang bel a i om pen tu-in ah minam dangte in ah i minam mah thupi hi, i pau i ham mah i ngeina mah thupi hi ci-in ah amau le amau mah hong kikawi ziau lel in ah amau le amau mah hong kiguluk ziau lel uh hi. Hi in hih lai-ah Zomite bang musak ka hiam cih leh i gennop thu in ah gal le sa ah i kineih a taktakin ah tawlanzi ma pekin ah CNDF ci leng in ah kitel inteh. In ZRA le Eastern zong kihona le thukimna zong a kinei hi. Ahi zongin ah 2021 December kha tak ciangin ah Gosing kikapna panin ah amau zong hong kihel tak ciangin ah tua lai-a kipanin ah kizopna pen kizopna a kinei nawn lo. Bang thukimna ahih kei leh bang kihona om hiam cih leh bang bai zongin ah minam thautawi dia kipan i hih manin ah ei gam, ei mun, ei ciat ah bangmah kinawngkaisak kei ni. Bang bai zongin ah i gal, i common enemy pen Min Aung Hlaing ahih kei leh SAC mah ahih manin ah ei gam khat sung, state khat sunga tengkhawm i hih manin ah eite kiatkhelhna ding le nawngkaina om lo thei thei dingin ah om ni ci-in ah zong thukimna kinei hi mah leh diakdiakin ah Pawite mah in ah titsa phau in ah Gosing kikapna bangah galmai ah hong kuan tak uh ciangin ah tua kipanin ah Pawite lungsim pen kimuang nawn lo, ki-um zo nawn lo ahih manin ah tua kipan settuai a kinei nawn lo, connection a kinei nawn lo hi in ah i gennopna ah amaute gal bang sa bang dan khat in ah hong kineih uh hangin ah tu-in ah thu le la khat peuhpeuh nainganzi kimawlna a siam mahmahna uh ah tu in ah nasem khawm di, Chin Pyine sungah kipumkhat ziau in ah tu in ah hong kikawi ziau uh ahih manin ah tuni in ah hih CNF te ahi zongin ah, CC ahi zongin ah, CB te i nasepna pen ngaihsut huai le a lunglut huai mahmah thu hong suak hi. Tua hi in ah, tua in ah bang pilna ahih kei leh mi lungsim pen ei lam panin ah i ngaihsut theih di leh, bangci a maw, Kawlte pau in ah, Kawlte pau kawmpak leng ten khan sai lak theih di nak tam lua mahmah hi. In tunin i gen nop thu in ah, Chin umbrella nuai-ah a om khempeuh pen amau tu in ah kipawlkhawm hi ta mai hi. In tua amau i ngaihsutna le geelna le ahih kei leh a tup a sawmna uh pen Chin Pyine pen amau ukcipna nuai-ah om di ci pen amau tup le sawm hi in ah, tua sungah CDF tuamtuamte ahi zongin ah, a diakin ah Tonzang bang Zo Mumung in ah tavuan la di. Tak ciangin ah Tedim myone le Falam myone khenkhat teng, a diakin ah Hualngote tenna teng bang Hualngo CDF ten ah tavuan la di. Ki-ukna, kivaipuakna, hausa upa kipan amau tavuan sem di, tavuan la di. Cih danin ah Satan a hawm khin uh hi in ah, tua tawh kizui in ah, tua tawh kizui in ah, tua tangtun theih nading in ah tu in ah amau khut kilen in ah Zogam sung na hong sem di uh hi ta. I theihsa mah bangin ah, i zaksa mah bangin ah, tu nungin ah CNF lam panin ah thugennate i ngaih tak ciangin ah, 2025 sung peuhmah in ah Chin Pyine sungah Sakkhasa SAC te hi ta leh, CC sungah hong lut lo thautawi tuamtuamte hi ta leh ka siansuah dih uh hi ci-in ah, CNF, CNA makai tampi takin ah a gensa uh, a pulaksa uh thu hi. Tua pen 2025 sungah tangtungsak ding. Amau i tupna sawmna pen Zogam Chin Pyine sung peuhmah SAC Kawl galkapte hi ta leh, amau tawh kipawl lo thautawi tuamtuam peuhmah omsak nawn lo di cih pen amau i tangkosa le amau i tupna ngimna uh hi a. Tua ahih manin tu-in CB le CC bang khut kilen in ah na hong sem khawm le tua tangko kosa uh thu pen Zogam sungah a lak zawh nadih un a masa in ah ZRA te hong notkhia di. Amau i tupna le sawmna. Tua khit ciangin ah Tedim hong luh ua le zong luh mai thei. Falam hong lak zawh ua le zong la mai thei. Falam, Khalkha hong lak ua le zong la mai thei. Ahi zongah diakdiak in ah Zomite in i theih dih in ah hih lai-ah Falam, Khalkha peuhmah amau lak masak dih le tup masak dih in ah nei lo in ah, Zogam sungah nawngkai a sak penpen uh Zomite minam galkap a i neih ZRA Eastern Command te mah simkhiat dih, dokhiat dih le Zogam sung pan a hepkhiat dih pen amau i number one a lungtup uh le a tup a sawmna uh hi. Tua ahih manin ah tu-in ah zong Tuisanzang ahi zongin ah, Bukphil ahi zongin ah, Tuithang, Tungzang cih bang danin ah galkap battalion tampipi om zihziah cih pen khualzin gamvakte tung panin ah taden king ahi. Hih i gen nop thu in ah mite in ah amau khenuai ah hong sikcip nuam in ah tu-in ah Zogam sungah mun le mual kek i theihsa mah bangin ah tua bek hi lo, a sawt lo a tu kum sung Zogam sungah amau tawh kipawl lo thautawi group tuamtuam khempeuh ahi zongin ah, SAC ahi zongin ah deihtaka nilkhia ding. Tua khit ciangin ah Chin Pyine sungah ki-ukna lamah limtaka na sem dih cih pen amau i tupna sawmna ahih manin ah tua pen a masa in ah Zomite in tel leng ut mahmah hi hang. In hih thu khempeuh ZPCC le ZPCC makaite in ah mukhol khin, tel lo khin ahih manin ah 2021 peka kipanin ah na kisem Zomite kipumkhat nadih, Zomite i pankhop theih nadih, Zogam galkapte a thahat theih nadih ci-in ah na kisem hi in ah tuni ciang dong a kisem hi. In mite bangmah in ah tu laitaka makaite na leng a din loh, a din ngam loh laitak, kipawlna tuamtuam gen loh, ZPCC sungah nasem dih, makai dih a kicial na leng a kingah zawh loh hun laitak, hun siat laitak na leng in ah, ZPCC makaite lunghimawh in tu laitaka piang ding thu khempeuh mukhol ahih manin ah mipi kaikhawm in, supporter kaikhawm in ah, hih bang dan in ah na kisem a, a na kiding to hi. In tua ahih manin ah tuni in ah, tuni ciang dong Zomite i thahat zawh lohna le i kipumkhat zawh lohna hangin ah tu in ah tang a tawng a kipan i gal ahi CNF te, CNA te pen tuni dong in ah hong thahat semsem in ah tu in ah i mun i mual a hong luah toto, mun hong kek toto cih pen i theihsa ahih manin ah tuni in ah hih thu tawh kisai in ah tu tanvei Zomite pangkhawm zo nai lo ding hiam cih tuni in ah mipite hong zawn pha nuam hi ing. Tua bek tham lo in ah Zomi sungah zong thautawi a diak in ah CC sungah a kihel lo, siang gen mai ni, i hem gengen hang zong thupi nawn kei in ah a diakdiak in ah a beisa hun sung in ah CB sungah kihel PDF Zoland bang zong tu laitaka Chin National Council sungah panmun peuhmah a min kidawk khat zong om lo. I gennopna ah pau kibatpih loh minam dangte lakah ei le ei i kithutuah lo a minam dang pang bel a i om hangin ah mite in ah ei hong ne tum nuam in ah mun le za zong hong pia tuan peuhmah lo cih a gen nuam ka hi. Tua ahih manin ute naute tuni in ah Zomi a kici a dang a tuamtuamte zong gen kei ni in, Zomi min vawh a kipawlna thautawi a a omte bek tu in ah ei pangkhawm ta lo ding hiam? Khut kilen in ah Zogam hut nading in ah ma pangkhawm ta lo ding hiam cih pen, hun mahmah ta lo ding hiam cih pen tuni in ah ka lungsim sungah om mahmah ahih manin ah hih thugenna a za u le nau, nu le pa kuamah peuh in ah na ngaihsun un la, a diak in ah PDF Zoland te bang zong midang sadang om peuhmah lo in ah khua khat tui khat, u khat nau khat, sisan khat, beh khat phung khat vive hi in, i pau i ham zong a kidangna khat zong om lo, i awkaih a kidang khat zong om peuhmah lo in ah bang hang in ah mite khemsa in ah tu tanvei om om lai ding hiam cih pen ngaihsut huai mahmah le limtaka ngaihsut huai mahmah thu ahih manin tuni in ah ei hong do ding le ei hong sim ding le i gam i lei hong luah ding in ah mite kipawl thei ta ahih leh ei gam nei hi hang, ka nu ka pa lamsa hi, ka piankhiatna, ka lamkhiatna, ka gam ka lei hi a ci Zomite kipumkhat zo nai lo ding hiam cih tuni in ah message hong pia nuam ing. Hih Tedim vai tawh kisai in ah maw, i lawm Zoland lamte in ah bang hang in ah Tedim i tu bang ka zak bang hi leh man diam man lo diam bel thei keng in ah Tedim khuamite galtaisak cih khawng za mate, bang tanvei galtaisak sawm a Tedim hong kap taktak leh a ne a miat a yakhan ah kua hi ding hiam cih leh tua khit ciang in ah bang hang a hih Zolandte a sanggam a u a nau a behte tawh kipawl sawm lo a, CC te tawh a kipawl sawm teiteina hang un ah a yahlat ding uh leh kipawl kei leh ei teng Zomi teng i kipawlkhopna koi yahlat manpha zaw ding hiam cih tawmkhat ei pau in nong gen beh thei ding hiam? Khana, sanggam Zolandte a taktaka khat veve en i heh mana i mawhsak theih zel man hi na. Kimawhsak sanga pen solution bang lampi om hiam cih zon ding kisam. Khatna Eastern Command i thanemna zong ken khat veve ka gen nop bang om hiam cih leh Eastern Command pen in ah neutral a a om cianga galkap lo, mi tawh kido lo cia tua tabua a om cianga pen mi in ong mawhmat teh ei le ei kidal kik zo nawn lo. Cinopna dena i gen VOA ci khawng, DVB ci khawng, Khit Thit ci khawng ah min sum pia zaizai a, ZRA pen BGF hi ci a min ong zuak cianga ei le ei i kidal zawh loh pen tua pen i sup masak hi na. Ahi hang tun a hoih bilbel a pen bang hiam cih leh CNF te a honhon ang lut ta phial leh Eastern Command in kinang aih cianga tua pen a lungdam huai mahmah hi. Zoland in CNF tawh a kipawl kik liang ding pen thuak zo lo ding Zoland in. Tua cianga CNDF in zong a kipawl kik liang ding zong thuak zo khin kenteh. Ahi zong tamai tangthu i cih pen en leng nidangin ZBC lawka hun sunga zong Falam, Laizo pawl le Halkha zong kipawl ziauziau thei, Laizo pawl le Zomi pawl zong kipawl ziauziau thei. Tua bang zek khata Pu Lian Luai te khawng i makaihna nuai a pen CNDF pen bangmah muanhuai lo ahihna tun kilang mahmah. Tua ciang sanggam Zoland tawh tel mahmah dingin ngaihsun ing. Tua khit ciang kei zong Zoland a taktaka kei bang zong NLD member khat ka hihna tawh Zoland pen a pakta mahmah ka hi ve. Ka pahtak napi pen bang hiam cih leh Zogamah thautawi pen thupi mahmah om ding. CNF nang limlim ding. Min Aung Hlaing pen nang ding thupi. Ahi hanga ei Min Aung Hlaing i hawlkhiat mah a, a kihawlkhia masa ding dena ka gen. Rihkhawdal kihawlkhia in, hua taka kihawlkhia te napi in ahi hanga Taingen khawng ka kipang kei te napi in tua pen sumnak hi na. Tua le a sumnak ahi lo lo Thantlang e le tu dong ciang CNF ten a hawlkhia na vua. Hawlkhia zo lo pi uh. Thantlang hawlkhia zo, hanciam kankan le hawlkhia zo kha mai thei ding uh. Hawlkhia zo lo uh. Tu ciangciang Thantlang a langtang kang. Tun Falam i sanggam Laizo ten hanciam in a, a pualam pan pressure zong om hi kha thei inteh. A tuamtuam zong om inteh, Falam zong tampi tak kang. Zatopi na ngen zong kang ci uh. Tua pen Laizo pawl i supna, Thantlangte supna. Tedim zong neng khat hong kang ngei, honpi khat ci mai ni, inn bangzah hiam khat hong kang. Tua zong Zomite supna. Ahi hang i theih ding a bang om hiam cih leh, Halkha ten a Halkha uh kihal lian leh Zomi ten miuhdaw pen a kisap leh tua leh bangbang ahi zongin ah interim capital kici a, a kisap leh Kawlpi ah zong kipaisukpih thei ding e. Cih bang tua bangte om ahih cianga i lawmten pen Halkha hi ngam lo. Tua leh ei a bang dinga Zogam khuapi dinga nisuahna lamah i neih sunsun Tedim va kangsak sese ding kul lo. A SAC te pen do ding hi kul piahtana lo. Ahi zong tun i ngaihsut zawk ding bang om leuleu hiam cih leh, Three Brother ci-a i muan mahmah Kokangte pen amau a kisawlna ciang pen Lauhkai teng paih ding ahi ve maw. Lauhkai teng paih dingte Lauhkai a scam center thupi billion market scam a om pen susia ding, teng paih ding. A tua teng a zawh khit tawh tha ngah luai, nuamsa luai in ah Lashio dong a teng paih cianga Lashio pen tun ap kik kha veve. Bek dom lo ceasefire bawl. Peng Daran a pu tun tu ciang suakta maw suakta lo thei keng, ka et tawp ciang ciang a tu ciang suakta lo. Tua hi leh bang, Kawlgam i naingan yi a kasa tama pen Sen ahi ve. US zong hi dek suai lo. Sen ahi ve a kimawl. Tua ciang tua Sen i pressure mah tawh KIA te zong pressure pia. Khawl un ci, lawmte bel, ko zong na lawmte la, na Senpihte, Kokang te na Lashio a lak dan ko zong hon khat bek ka la nuam sam kei uh de maw ci-in ah khawl nuam lo tu dong. A yang hon khat ciang khawl veve ding. Bamaw lak khin zo le Myitkyina khoih ngam lo a Bamaw tawh khawl kha lel ding. Ka gen nop pen bang, KIA hong khawl in, Kokang hong khawl in, Ta'ang hong khawl hen la hi leh, hun khat ciang Kawlgam ah UN i etna hi leh Yakhai gam pen kial tung masa penpen ding mun. Yakhai te zong khawl leuleu ding. Tua leh kua teng om lai? A kawm a PDF hon khat om lai. A yang tuate pen EAO, Ethnic Armed Organization te om kei leh a tata tang thei lo. KNDF te i simmawhna hi lo. Tampi tak sum khin a ciang amau gimmang a miu bei dek tai ciang amau zong bah mahmah. KNU te i simmawhna hi lo. Menaplo nang en nung deuh mah la zo pan. DKBA te nawngkaisak zo dek suai lo. Tua hi leh bang, Sente i letnet zang teng bek a tang zo ahi ve, ute naute. Tua hi ciang a Tedim pen lak zong hoih lua. Ahi hang a nunung lamah la ni i lak ding leh Mandalay khawng tuksak phot ni. Yangon khawng tuksak phot ni. Taintate hatna munte tuk phot hen. Gentehna in Pateng khawng bang a Yakhai ten tuksak phot leh tua khit ciang, Halkha ten bang, Halkha a tuksak zawh kei leh zong Thantlang bek na lak phot demdam sam uh leh hoih ding e maw. A million 12 bang a sum tunna mel thei lo ten Thantlang bek na la zo phot le uh. Tua khit ciang Tedim damdam in la ni, tu le tu in ah kitaklah lo kei ni. A diakdiak CNC i tawndan en gige leng i pu Kenton te zong tu ciangciang, bang ciang ngaihsut uh tam bel ke, amah tawh kiho kha lian keng zong kiho nuam ing in ah. CNC sungah pen Zoland cihte pawl, Zomi cihte pawl, mun hoih taktak pen kilut zo lo ding. Bek tum lo amau pen hong zadah mahmah, hong khenkham nuam bek, divide and rule. Hong khenkham nuam bek hi in amau bel ei lo tawh gamtang nuam uh, tua pen siang mahmah. Lawmte cin a ciang em em a ci taktak hi. Sum vai a themcik ka gen uh. Ok, hong gen uh. Mihingte na sum piak theihna ding i lungsim om kul. Lungsim i vei ciang bek sum kipia pan ahih manin ah ute naute na ngaihsut ding uh ka deih pen, na veina uh koi a om hiam? Tu zawh kum 10 ciang Zomi na kici nuam lai hiam? Zomi na kicih sawm lai leh tu-in ah na lungsim ah na vei kul hi. Tu zawh kum 10 ciang phamawh kei, Zomi kici kei lel ning, ka taten Kawlgam a omten Laiholh sin hen la, US khawng a omten Laiholh la, amau zong music bawl zong hat lel ciangin ah, English pau lel dingin ah, tua khit ciangin ah i pau zom ding pen ei pau i theih leh tawmtawm Laiholh pau lel hen i cih leh, tuate phamawh kei. Laiholh pau tek ni. Ahi zongin tu zawh kum 10 ciang, kum 20 ciang i tate in, ei kudai in Zokam i pau nop leh, Zopau i pau nop leh, Zomi i kicih nop leh, ute naute tu hun in ngaihsut hun hi. Esther kiangah Mordecai in ah, kumpinu hi teh, ahi zongin Jews na hi aw. Kumpi tokhom na tut hang, tua haksatna hong tungin Jews teng hong kikhenkhia leh, nang zong pa na hi, peng lo na hi, a cih ciangin ah Esther pen a lungsim puak mahmah in ah, tua hi leh i mi khempeuh ni thum an na tangsak in. Bang hang hiam cih leh kumpipa kiang ka pai ciangin a thuneihna lian lua ahih manin aman hong telkhial in hong thei kei kha leh, hong sang kei leh kei hong kithat lum ding hi, ci-in ah ni thum Israel ten an tang hi. Tu laitak tua dinmun hi-in ah i Zomi tunin ei self identification pen a nial khin lua uh hi-in ah Zo a kisa mahmah uh ahi ve. ZBC a cih pen nial khin, that khin. ZBC sung nangin a CCOC a cite uh ahi ve ua. Tua pen ZBC that khin tun, Zomi a kicih limlim that khin. Tedim Baptist a cih le bek sang. Tua bang mite ahi ve, i lawmte pen. Bang hiam cih leh, amau deihna bang hiam cih leh, Zomite kilungtuak le ei sang tamzaw ahih manin ah, Zo lo kha ding i hih manin cih teng tawh, Zomi self identification amau a deih lo ahi ve ua. Tua pen tu laitakin Zomite in thautawi zo takpi mawk leh nidang ciang ei zahzah in hat kha leh ci a lau ahi ve ua. Tua ahih manin tuni-in i pan kei leh Esther kiangah Mordecai in ah na pan kei leh a cih hun a bang lian ahi. Tua hi-in ah tuni-in na lungngaih kei a, na lungsim a lut kei leh cikmah khang a lut thei nawn kei ni teh. Laiholh pau ni teh. Nang na pau kei leh phamawh kei. Kawlgam na om limlim a, Chin Pyine Zogam sung na om limlim leh na taten sangah Laiholh sin dinga laibu bang pen sa ok ci ding hi zan ahi ve. A na lua bel hi kei. Ahi hang nang i self determination, nang i deihna, Zo vok na cihnopna hi zong e, Zo ak na cihnopna hi zong e, a kician taka Zokam tawh amau tawh zong i a paute tampitak kibang. Ahi hang a kawm lakka a laklakte tampitak kidang ahih cianga tua teng pen nu le paten thei lo ding, na kiho ciang na sa mahmah ding hi teh. Tua ahih manin ute naute aw, Zopau na pau nop sensen leh, Zomi mah hing na cih nop sensen leh, tuni-in hiah sumdongte, nupite a kiko ciang kikhelna piang pan zaw hi. Tua ahih manin nupite in kiko kei leh a kiko ding om nawn lo. Bang hang hiam cih leh i pastorte, Pasian nasemte a muk uh hensa tawh kibang. Bang hang? A minam bei ta leh gen ngam lo. I telsiam ding khat a bel Kawlgam sung khawng a pastorte in tuate thu gen kei leh amau zong lauhuai maw? A inn a kipai dinga, a pasumte khawng a kithah dana zong kithat mai thei. A ke, i sanggampa Pu Moses Kim Tuang a kithah dana zong kithat mai kha thei. Tua cianga ka gam sunga om pastorte bel gen ngam khang. Ahi zongin i tel ding i mangngilh lo ding khatah US diakdiakah Second Amendment, right to bear arm cih a om lai teng pen na innah thau gina nei in. FBI ten warrant mat theih nading warrant a om ahi liang kei a, palik ten mat theih nading warrant a om ahi liang kei leh na innah kuamah peuhmah nang phal lo a lut thei lo hi. Self defense na kaplup ding hi mai. Tua dinmun inah i Zogam sungah i kidal nadinga, i dal nading i munte pen neu semsem, neu semsem a, i nan kei leh sawt ciangin ah Eastern Command cih limlim om nawn lo ding. Zoland i cihte zong nang zo tuan kei unteh, en i nan zawh kei leh. Ka siang gen hi lel. Nang gen loh bang hong ci ding uh hiam cih leh, hong kizolzol dingin, kizolzol dingin i lawmte ngian siam lel ahih cianga, CNC nuai-ah no pen Zomi kici na ci ding hi zen na hi ve. Cih bang peuh hong om toto ding. Cih nopna, nainganyi siamte pen i muh, i hak gegang khem ding hi lel. A iang Zomi a kici veuveu a thau tawi pen amau a dedeih ngiat lo. A mitpiat taithoh me a cih kei uh. En zong tua dawm lo ding e, nang ding hi mai. A hiang tunin na vei leh lungsim a om ciang sum kipia hi. Sum a kipiak ciang i lungsim om lam kilang a, tua sum mun zong i lungsim in ngaihsun zaw lai ahi. Cih khat tua pen gen bei ngei maw? I ei nupite i hih dana i awt-awt pen a pil le a siam pen a nei pen cih zong hi lo in ah, Sia Kim in mipi lam panin amah ei hi lo ahih ciang maw, mipite genna, ei nupite hi women power te i sepna bawlna hi zong le i mipi sunga hong kigenna ahi zong, nang hoih na sakna ahi zong, khawl huai lel maw mate, khawl lel un, banga numei pau le ak pi khuanin khua vak lo cihte pawl khawng maw, nang muhna hi women power tawh kisai nang muhna hi zong nupi dangten zong tha sang semsem huai maw, bangci maw cih khat nang i muh dan khat nong gen thei diam? Pasalte tampi tak, ei sanga thu thei zaw tampi tak om in tuate pen amau a gen ngam lo ahi ve. Vei mahmah uh in a hiang amau gen ngam lo. Tua hi ciah tua pasalte pen lam khat pan amau dinmun, ken a Kawlgam sunga te diak bang hi leh nuntakna lau zong hi thei maw. Tua hi ciah tuate telsiam hang in ah, a hiang a taktak a pasalte in hong sep ding hi in ah, a sep loh ciang tua leh pasalte in sem lo lai. Nupite in gen kei leh kuan gen nawn ding. A tawpna suang kiko ding maw. Ei a ding suang a kiko liang kei ding a leh tua leh i sup ding bek om ta. Tua hi ciangah tua pen nupite in khawl ding hi dek suai lo. Hih munah a diakah, a takah, hih takah en Zosuan Zotate ki-it nading a i limlim nak leh ot cih takah awng ding. Zosuan Zotate kamphen kul lo Zomite a diakdiak a tun ka gen det bang hiam cih leh ZBC lawkah sungah pen lam khat pan bel a kiguallel piansim hi in maw. Tua pen kiguallel semsem TBC khong kingan lungdam huai mahmah a hiang a taktak a Zomite kikhen khamkham ahi ve. Ahi zong RC sungah en kik ding hi leng Kalay Diocese a kici pen hong kibawl sawt nai lo hi ve. Hakha Diocese na ngen zong pen 92 khawng a kibawl hi na. Tua pana Kalay Diocese pen Hakha sung pana kilakhia hi na. Tua Kalay Diocese a kici sungah Kawlpi, Tedim, Tonzang, Khampat. Ka gen nop RC sung ka gen nop mai kei a, a hiang tua Siadawpa Lian Khen i sun sungah Zomite kamphen kul lohte hi teng beek kingaih mahmah ding, ki-it mahmah ding, kitelkhelhnate pen cil lum valh a, lemzawhte lem ding, a piang lote, okay, no tua dan nong gamtat uh, sial khan gawh un, ciak, bang cia leng la kikhah ding hi liang ahi ve. Kei na sihna bang om le maw. Tua cia tua dana sial vak gawhpa kithum ding, tua kilem ding bang hiam cih leh Zosuan Zotate nidanga ZBC lawkah suai guallelhnate zom suak lo e. Tua hi ciangah tua pen Kalay, Khampat, Tonzang, Tedim, hih huam sungah teng khempeuh pen kamphen a kul kilkel lo. Hih teng pen awng ngawh ngam lo ahih manin ah nupite bek hong awng kei leh kua awng nawn ding hiam? Tua man nupite a ot luat ding hi. Lamka zong khanlawhna om ciangin ah pasal papite a tat ngam nawn loh hunah nupite tang hi. Naupangte tat hun zong om hi. Ahi zong tua dinmunte naupangte kitang thei lo ahih manin ah nupite tang hi. Nupite tang kei leh suangte ei a ding kiko kul ding a, ahi zong suangte kiko liang lo ding ahih leh nupite zomah i sup ding bek om ta hi, cih tua siang gen nuam hi ngei maw. Tuni ka gente zong bel ka vei mahmah lian teng bek mah ka gen hi. A hiang khat veivei thu i gen ciang pen evidence lak kei a kigen hi lo. Tua hi ciang evidence lak kei a kigen lote pen hypothesis kici in ah, ahi khin thu ahi zong, ahi nai lo thu i gente pen ahi thei thu a kigen hi in ah, hi ding lian cih zong hi tektek tuan lo. i tua cih kei le tua cih thei cih thu hi lel maw. Tua hi in ah tuni tu hun laitakin ah Zomi Zogam a diakin i vei nop kia le bel ahi thei thu, ahi ding thu ah ka ngaihsut lian pen bang hiam cih leh tu zawh kum 20 ciang sangte ah gal kido nang ven ciang Laiholh i sin ding cih bel na ngaihsun gige un cih. Tua pen na ut mahmah hi le bel thu khat lel. Tun gentehna in Kawlte bang hi leh hong tun suk uh ciang vua amau ma om masa, mi om masa pen piute om in ah, piute zong gal le luai ciang vua awn pah diamdiam, tua ciang Kawl lai pen a masa piute lai hi zaw sop lai. A hiang tuhun cianga piute cih bang mi a lawh ding a khat a om nawn a om nawn ngei lo. A mite om nawn a vek a Kawl hi mang gai uh. Tua ciang Kawl mang sa ta. Tua man Zomi khempeuh zong Laiholh mang ni i cih lel le phamawh kei, i mang lel ni. Ahi hang Zomi mah hi hang i cih ngeungeu nop dinga le bel ute naute tuni pen a hun hi cih pen hong gen phapha nuam ing. Hmar gam zong en le teh, tun koi ah Hmar gam na lawh theih ding om ahi a. Manipur ah zong Hmarte thazawng mahmah, nung deuh bang Meiteite nong nuai lai a, David a kicipa bang pen a ngawng kitan, a khut kitan, a banban kitan, bang tungah kikhai kawikawi. Tua pen bang hang hiam cih leh i sanggam Hmarte in Meiteite in deih ahi ding zah na nang zo lo. Zomite tua bang kibawl om liang lo. A si om hang tua bang kibawl liang ding na om lo zaw in ah, Zomite kinang zo pian peuhmah Pasian thupha tawh. I sanggam Thadou ei zong, Kuki lamte zong nang zo lo pha pianin amau lam zong a si tam zaw. Ka gen nopna tua bang a nang zo lote pen a kithuak zel hi. Sanggam Hmarte in zong a taktak a amau pen mi masa hi uh a, tua Chin Hill cih khawng ei zong Ngente khawng pan kipan hua tote amau a teng masate hi mah ta leh, Duhlian kampau zaw deuh i sanggam Lusei lamte a hat teh a ci uh, tun a mi bei hi lo a, a pau uh nungkan kik hi. Ute naute a cian lai sunten. Tua hi man Zomite zong tu laitakin Kawlgam sungah nampi lakah a tam pen hi hang. Ahi zongin i hanciam kei leh i tam khin peuhmah hi hang cih pen ngaihsun pha ni. Kuama kusa a gen zong hi lo. Kua khat i kipawlna kusa a gen zong hi lo. Kei mimal muhna thu pawlkhat hong gen dingin. Hih i Zomi sungah thupiang kei mimal muhna thu pawlkhat hong gen dingin. Kua lam, kua lam ci loin, tuninah i Zomi hih ci kalsuan le a hoih zaw kei tam ci ka muhna thu nih thu thum khawng hong gen dingin. Tua pen nong mawhsak lo zeng, kei mawh, kei muhna ahih manin nang muhna tawh kituak ken nong langbawl nang om peuhmah lo, ken zong kong langbawl nang om peuhmah loin. Hih ci leh i minam pen cidam zaw ding hi cih ka muhna thu nih thu thum khawng gen ning. Tu laitak i minam sungah nih kiphai guai. Na ci uh hia? Tel ziau ni. A langah a lang om, a langah a lang om. Ei teng mah kido, kikap, kithat. Hih mun pan ka gen nop thu khatah, guai aw, PDF om hang, ZRA om hang. Hih mun santakah hih tegel pen tu laitakin gum tuak luai manin kilawm lopi sisan naisan suahna Zogam sungah i tuntunna omin Pasian in hong awi het lo ding hi. Kisik ta peuh ni. I etkak ding ka deih thu in tuni a Zomi nam ni ahih manin Zogam le Zomi ka itna tawh kei muhna ka genna ah ZRA a kiphuatna a hang, a purpose, a mission uh, a vision uh omin, PDF a kiphuatna a mission uh, a vision uh om hi. PDF a gum khatin ZRA va kawk ding hi lo, ZRA in pen i gam i lei namdangte khut sung pan kem ding, dal ding cih tuma kum 30 pekah a na om. PDF in tunin 2021 a nang kiteng tak ciangin Kawlgam mibup zalen ah i suahtak theih nading cih deihna tawh Min Aung Hlaing do in hong kiphuan. Hih mun santakah amau object, amau i mission kibang lo. Ahi zong i ngaihsut ding, ni khat ni tak ciangin ah ut in ut tak kei leh hih thautawi tegel pen hong kigawm ni om ding hi. Bang hang ci ngam ka hiam cih leh, PDF te mission pen tu laitaka galkap ukna pan Kawlgam suahtakpih ding hi a, tua ban a mission om nawn lo hi. Hong suakta ding uh ahih manin amau bang hih nawn ding. A ZRA te pen tu bel a tawntung a om to suak ding takte, tua ni takte PDF, ZRA, i gam i lei a it lo khat beek i om kei a. Gamdang midangte hong kek ding khat beek a ut i om kei a. Tua ni tak ciangin i cisihpih i sapi khat hong sisan naisan luatna om ngeingei leh tua ni tak ciangin unau i man i sisan in thu gen lel ding hi. Tua in ute naute, hih mun san tak pan ka gen a, amau i tupna ngimna kibang lo i te, na support lam support le na support loh lam do sawm kei zaw ni. Kitot nading om sa lo hi. Kilangdo nading om sa lo. Tun online en le tuate phuai, tuate phuai. Na phuatna uh kibang lopi, na mission uh kibang lopi. Ahi zong i lungtang sung pana a kilakhia thei lo khat bek, i identity khat na om ahi ve guai. Tua in bang Zomi ci hi. Amen. Khut beng ziazia dih ni. Tua in, tua i sisan in thu gen lel ding ahi ve. Dena kong gen, na ciapteh ding uh. PDF in amau mission galkap ukna pan hong suahtakpih takteh om nawn lo e, a nasep ding uh. ZRA in bel i sih dong, i gam, i lei, minam galkap om dekdek, tua ni tak ciang hiah leitung a na tam kilaih thei lua. I tenna zong kilaih thei. I nasep zong kilaih thei. Aina, numei khat zong kilaih thei. Pasal khat zong kilaih thei. Ka nu zun bang pasal a ut leh ken lamlak thei lua lel. Na khempeuh kilak thei. Ahi zong a kilak thei lo pen i identity. Zomi hihna kilaih thei lo cih ciate. Na ci uh hia? Tua sisan kilaih thei lo. Kha thu in gen ni ci leh Adam sung pan luah sung mawhna kilaih thei lo ve. Ci le sa thu in gen leng tuni Zomi hihna kilaih thei lo ve. Tua tak ciang ut in ut tak kileng Zomi mawk hi ve guai. Tua tak ciang Zomite kilem nading i guan ding, i gel ding hi. Zomite, amen. I ci pah sam hi ve aw. Khat hi ve ni a. No tampipi ngai veu cin ciang. I biakna kibang kei kha mante phamawh kei. I upna tuak a pai hi hang. Ahi zongin i Zomi hihna kibang hi. I sisan kibang hi.